Selamat datang kembali di channel YouTube Kisah Misteri Horor. Pada kesempatan ini, kami hendak mengisahkan tentang misteri penampakan ular hingga pujangga di Candi Tugu Semarang. Seperti biasa, sebelum pemirsa channel YouTube Kisah Misteri Horor menyimak kisah ini, silahkan siapkan cemilan dan dalam keadaan santai. Kalau sudah semua, mari kita mulai mendengarkan kisah ini. Candi Watu Tugu Semarang dikenal menyimpan sederet kisah misteri. Keberadaan Watu Tugu atau biasa disebut Candi Tugu di Kota Semarang, Jawa Tengah, Jateng hingga saat ini masih menyimpan sederet misteri. Salah satunya, gua yang di area sekitar atau berada di bawah tugu tersebut. Secara kasat mata, gua itu memiliki kedalaman sekitar 3 meter dengan tinggi 1,5 meter dan memiliki beberapa cerukan di dalamnya. Pada mulut gua terdapat ornamen makara berupa buta kala. Konon, terdapat makhluk gaib yang sering menampakkan diri di sana saat masuk lebih dalam. Kondisi yang sedikit lembab membuat hawa lebih dingin, cukup terasa dibandingkan di luar gua. Tak hanya itu, terlihat juga beberapa tangkai dupa yang telah habis terbakar. Warga setempat, Purwadi, 48, tak menampik bila ada makhluk gaib penunggu gua tersebut. Bahkan, ia pernah membuktikan sendiri dengan melakukan uji nyali bersama komunitas horor. Ada ular, penunggu goa tersebut. Saya pernah coba, uji nyali, tapi cuman satu jam. Dari jam 0 WIB sampai pukul 1 waktu Indonesia Barat terus juga terasa ada angin lewat, ada suara-suara. Padahal di dalam gua, kata Purwadi beberapa waktu lalu. Selain seekor ular yang menunggu tempat tersebut, terang Purwadi, juga ada harimau dan seorang wanita berparas cantik. Sosok wanita itu, acap kali dipanggil Nyai Rembulan. Sementara itu, juru kunci Watu Tugu, Sumarto, 58, menjelaskan gua yang ada di bawah Candi Tugu Semarang merupakan tempat pertapaan. Masyarakat Jawa biasa menyebutnya dengan Tapa Pati Geni. Gua dari dulu sudah ada. Termasuk batu di dalamnya. Tapi biasa saja wujudnya, karena dulu belum ada makarannya seperti itu, kata Sumarto. Penampakan Meski demikian, untuk sosok perempuan Sumarto menerangkan biasanya nampak di pohon bambu kuning atau pering kuning yang ada di samping gua. Bahkan, ia menyebut banyak orang minta obat dari rebung pering kuning tersebut. Saya ambilkan rebungnya, diminum, terus sembuh, pungkas dia. Tak berapa lama, lanjut Sumarto, pasien yang telah sembuh itu didatangi sosok gaib dalam mimpinya. Dia diminta untuk mengembalikan rebung yang masih tersisa. Lebih lanjut, soal sosok gaib yang sering muncul di Watu Tugu, Sumarto menyebut ada beberapa sosok yang ia kenali dan berkomunikasi dengannya, salah satunya yakni seorang pujangga atau yang diakini sebagai kiai tugu. Penjaga gaib di situ yang banyak, ada pujangga, kiai tugu, wanita cantik, namanya Nyai Rembulan. Terus ada Dewi Rarastiti yang selalu memangku sebuah lentera, lanjut dia. Sekadar informasi, setiap malam Jumat, Sumarto bersama anggota Forum Mupakara Candi Tugu, FNCT, melakukan tawasulan dengan berdoa di Watu Tugu. Biasanya, ia akan memulainya pukul 21 WIB hingga sebelum tengah malam. Hanya ingin menguri-uri sejarah. Sejarah jangan kita lupakan membangunnya itu mudah tetapi merawatnya susah, tutup dia. Nah bagaimana pendapat Anda tentang kisah ini? Silahkan tulis pendapat Anda di kolom komentar ya. Para pecinta dan para subscriber YouTube kisah misteri horor, tentu penasaran dengan kelanjutan kisah ini bukan? Silahkan ikuti bagian selanjutnya esok hari di waktu dan jam yang sama, dengan cara klik subscribe dan juga loncengnya, Agar Anda selalu mendapatkan notifikasi jika channel YouTube ini mengupload video kisah terbaru.